Сергей Меняйло хӕрзиуджытӕй схорзӕх кодта республикон клиникон рынчындоны медицинон кусджыты. Ныхас цӕуы коронавирусы инфекциимӕ чи тох кӕны, уыцы специалисттыл. Президенты указмӕ гӕсгӕ ковиды ныхмӕ мадзӕлттӕм стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдонӕн саккаг кодтой Пироговы номыл ордентӕ ӕдӕппӕтӕй аст адӕймагӕн. Радтой ма сын кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕ президенты номӕй. Сергей Меняйло дӕр дохтыртӕн хицауады номӕй арфӕ ракодта, сӕ профессионалон миниуджыты руаджы рынчынтӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый фӕдыл. То, что вы самоотверженно работаете, все, кто работает в здравоохранении сегодня, начиная от санитарки, заканчивая врачом. Вот, и то, что вы делаете все, чтобы спасти жизни людей, это факт. Это факт. Поэтому хочу вам высказать вот искренние слова благодарности. Я знаю, что это такое. Вот ваш труд, поверьте.